Ajou jong sei tauvin. Meitei hon masanga chu ikihou thei lai uva chu, Manipur a akinai pen chu Meitei le Kuki ana ti uve. Pao le ham a jong, pao le ham a jong akinai, akinai uve. Ati dia, tu chunga eihung vetda pa uva, Kuki hon apao ho jong khu, eiho a, apa a lau a chu. Kana ja pa na kalunghang tena. Akinganse lamkai hon na koima na pao po lou. Meitei hon khong ka da ba hui na khong da ba ki, lola na khong ba na ti bang uva khu. Keima ma man kadonbut ngai tante tahi. Hiche chu donbutna kanei. Nahet nom uva ahile, hiche video a thu seipa, Monindro, nangin Meitei pao bou nahen, Kuki pao nahen pon, ken vang Meitei pao jong kahen, Kuki pao jong kahen, ani nia kahen ahin, nang sang chu kahe jong, nahet nom le, Meitei hon Kuki pao hi apa a nalah uva naman ahi. Nahet nom am, apha kati jongle nahon ba nakibe lou uva, apha ba nati be lou ham. Tampi kasei chu. Chule nahet nom kit le naho pao a, Turen kiti a meaning umlou ahi. Turen kiti chu tu chu ipi a, ren chu ipi ham. A meaning umlou ahi. Keiho pao a Tuilen kiti chu, apa a nalah uva, nasei thei hih uva, Tuilen tilou uva, Turen nati ve lou ham. Apona thei dan dan chu. Ahivang a la, abidon la, abita chu het kha la, apona ding mo. Hita chu kana donbut lou. Pona nei a le toh chu koima sa sol a kabol ahipoi. Kapona jeh a kabol ahin. Hichun, eimi ho, amahon ahung tha ahi ve hiti khati, ti jongle, tu masanga chu amahon asei pouvin, Meitei puia a, Kuki kiseina tahtah a mun tamtah kisei ahi. Hiche chu amaho seina kihe. Ahile tu phat na hi, hiche tulai Kuki ho seina ahipoi ti pong chu. Ahilou le koi aseina. Hiti ho gei ahi, phat a het angai tai ti ahi, abu a kahung suh thu ahin. Hichun, amaho, Cheitharon Kumpapa ti, jeng a jong khun, Kuki ahung ba, Laiki a chu kati, akiha pha le jeng. Ti tu bol pen le. Ni ngai ti. Cheitharon Kumpapa jong Kuki min a kipah in, Nongsa Khunkuilon jong Kuki min a kipah in, Kumkhanpalon jong Kuki min a kipah in, chule Meitei hon kin lentah khat kithoina kin abol le tau. Hiche kin chu Sanamahi Laihui ati ni um na, um intin, Pakhangba Nongaron, ahilouva ahile Kumkhanpalon, ahilouva ahile Lenthoulon. Hiche kin abolna uva hi, Kuki min chu pat louva kho, pat teitei, jana neitah a pat u ahi. Hia chu, tuchung Meitei ho toh, ami bolna u kadonbutna chu, no Meitei pao lou a, naha namai ba sarabadi, mangyame kiti. Chapang khangthah thempu a pat na hila khu, sana tame kiti. Nangho nati na ve o. Ima helou hi ana kisa ve. Kati na chu. Hiti ho a kona kasei ahin. Hita chu, Kuki ho chungchang a kisei ho hi, aban, aban, aban a, kaphodoh a Meitei hon, ason pen u, atahsan pen u, Professor Gangmumei, lekha college a hon heche uvin ati. Ama hi akisonpi pen u hi, amapa hin ipi sei kit nam, Manipur history a suna khu, first publish chu 1991 a, ana kisu ahin, hiche hi, Kuki ho hi, Manipur a ahung lut u hi, Meitei ho toh, thakhat na ahung lut khom, ahilouleh, Meitei ho nungjep ma hung lut ahiuve, ti hi asunin, hiche chu, Phengmai, phatah a jong akipen, 1991 edition pa ahin, edition thah pa ahin, 1991 edition a chu page 23 a kisun in, 2020 edition a chun page 27 a kisun in. Chule, hiche Professor Kangmumei hin, Kuki ho hi Karatas ho lah a include ahiuve. Karatas akiti kit na hile Hindu ho, eiho Kuki Chin group ho eiseina u ahi kit in. Hitoh chu abang neitah a kisun kit in chule History of Manipur, Past and Present kiti lekhabu a khun Professor Kangmumei mama hin phengmai 36 le 37 ve leu chun, kum 1000 masanga chun, hiche gam a hin, Kuki pao, Kuki Chin pao tho ho, mihem ana cheng uve, ti kit nalai hi. Hitobanga chu khanglui te ahiuvin, ahivanga ichao lele jiuva, mihem. Ihet ding bang, ihet thei lou khat khun, imu ve ti chu, iga sei ve nom in. Aban kit na, Taranath History of Buddhism. India lengte lah a leng leng pen a kisei Ashok Emperor. Ama hi Buddhism hi ana tahsan in, mun tina hi Buddhist missionary ana sol a, Buddhist ho ana evangelize ana bol pa chu ahin, hichepa hin, ama hi India lengchanna chu BC 3rd century lang chu ahitan. Ahile, ama thusah a hi History of Buddhism in India kiti, Taranath kiti pa in asunna a khun, Kuki ho amin phah kit in. Amin phahna chu page 330, chapter 30 a khu, Kuki ho chungchang phatah a kisei kit in. Chule, agam min ho khu tulai pao toh, hichan lai pao chu akibang gam tapon, het a asa tahtah aumin, ga het thei khat chu, tulai in akimang tapon, Manipur sunga Langol Hill kiti jong khu, amin chu phatah a asei chu, Kuki ho ana chen ahi, aban ten sei ve ta. Hiche jong chu a page ho geiya kisei a. Chule Tripura copper plate, Tripura lengte khun, copper, sumeng plate na leng ho min asut nau. Hitoh a khun Kuki kiti jong hi asut khum uva. Karantha pa in adinpi pen. Eiho einel kalna ma Karantha pa in adinpi pen copper plate chu ahin, AD 621 kum. Hiche chu base year a man ahin, aban kit na Linguistic Survey of India jong khun, Kuki ho chungchang phatah a kisei kit in, chule Kirata Jana Kriti kiti lekhabu alui alui copy jong kimu jou talou. Hiche jong khun, Kuki ho chungchang phatah a kisei kit in, hitoh chu ahin, hichun, Meitei ho puja hihen lang, Professor Kangmumei lekhabu hihen lang, Mikang ho, Sappang kati le kachapa na ngai nom pon. Mikang jouse khu sap hi ngai pon. Sappang kati te hi, Mikang nati le ti le kati. Di jong di kit le chun aja. Mikang jouse chu Sappang lou pi chu. Eiho gam a hung ho, sap ani jo chu Sappang, Sappang ti le. Mikang jouse chu sap hilou. Ei sanga mi moi ho tama tama. Kati kachapa. Tukal tiki te nei ti. Mikang ho lekha sut hihen lang, Taranath lekhabu sut hihen lang, Tripura copper plate hihen lang. Chule, Kirata Jana Kriti kiti jong le, hitoh jouse ive nei le, Kukite vang, hiche gam a mi thah nei ve ti chu, jou asei ve ti le. Jou asei ham hilou, ahet lou. Hiche chu ahi ti hi, kaga put nom a. Chule, kasei be kit nom khat chu, min gampam mi nahi ve, foreigner nahi ve, eiti na kah a, hoilah lah, hilai a, 1981 March tarik 19 ni a, Thangkanphai a kakinelna, kakinelpi ho. Man masi, Manasseh ahi tina ahi. Ipu ipa uvin, mi masapen chu Man masi kiti ipu ipa te. Thempu hon, thu asap nau ho Man masi pang teitei ahi. Hichu mihem seina kipang, kimang ahi. Manasseh, Israel te history a, Manasseh chutoh, akou dan, akilou jeh a chu, Manasseh kiti chu Manasseh ti le, akisei khel e ti lou jong ti. Manasseh, Manasseh ti kit u le, Meitei hon, Israel kahi nati u le, nagam akichem le ti kit u le. Aboi a boi um jeng kha na. Kaga sei nom pen chu, ahi nom a chu hi jeng u hen. Ahivang, igam uva hin, Manasseh chu ha sei da talou kati. Kanel poi. Anel a kana nel e, tuvang kanel tapoi. Igam uva amahon, houbung tamtah chu aboi behseh uva chu, Jerusalem a um American Baptist missionary Doctor Wesley Brown, ama koma kaga sei a, kagam uva Israel kahi ti atam jeng tauvin, amaho chungchang a hi hetchet angai in, ahithei le phat neigonpeh inlang, Israel a chun research bol in kahung nom e kati le, eihin gonpeh a, Seminar on Biblical Roots. Hiche seminar a chun lhakhat kaga pan ahi. Hebrew University a Professor Moshe Greenberg kiti chu world figure ahi. Amaho loi toh kahung kimuto uva. Ahile, Manasseh chu Manmasi ahilou dan dan vang chu kahechen lheh jenge. Ahile, hiche thu sei dinga chu kadin jong ahisang poi. Ahile, amahon, achuti sei uva chu kasei thu in. Nikum 2023, boi masang jep ma chu KBC office a, All Manipur Christian Organization, lamkai ho katou khom nauva, chiru ho, Pastor Japhet in, nahon, Manasseh, Manasseh kou nati uvin, Manmasi kiti chu keiho pao a mihem seina kaman u chu. Keiho pao a Manmasi tile mihem tina ahi ati. Hiti chun hung seidoh kit in. Ole tua chu achom in ana um tadi le. Hitia chu in written ahi. Akisun lou. Ipu ipa thusim a hung kisei, dol thu a hung kisam, ito khu ve kit leu hen, tuilong le tuivai, long le vaiso, tuilong le tuilang kigopna, long le langso, santaili kiti ho, gundung kiti ho, tuilong dung kiti ho, iti ho hi, ipu ipa uvin, dol thu hung sapna uva jong, thusim aseina uva jong, eiho thusim toh kikhen thei lou le. Hiche a umlou uva chu eiho dinga chu history umpoi, tradition umpoi, legend jong umpoi. Gundung kiti jong hi, dol thu sapna tamjo khun gundung pang ve ta. Avetsahna khat na, inko lang, om khun kei sanga nahe diu vang, ahilouleh kei sanga nahe mo diu vang. Galngam doi um. Lhoh chu, luipi chu gundung ahi. Gundung in galngam doi um alhoh petna chu, adoi um chu akikou cheh cheh in, la san, kan jong e, kan jong e, galngam doi um kan jong e ti. Thempu hon doi thusapna jong asah ji. Hiche chu Sagang hon doi um chu Sagang ho ngoi tin a ana o a. Ale, doi um chu ga la, ga la pao thei chu adat mo pa lou va. Um cha khat pao thei jeng pi, ipi thu ita da. Ta lung kim a, thina hi na hi, thina hi le, hinna hi le, thi jong le i um behseh lou. Mi mitcho pa khat hi khet keh sah taute ti uva. Mi mitcho khat chu, adoi um chu akhet keh sah u le, amit hung vah lou ta. Thusim e o. Hia chu tuni gei a pu in keiho, kom ho ati a, che Sagang lang ho khun. Aitang ati, aitang kiti chu, doi um, tui na hung lou, akitang den na. Aitang, tuni gei ho aitang ati um. Hichan gei a chu history nei te hi. Amahon atoh lou, amo khun khun chu, adih poi ti, iga sei nom jeh a sei sei ahin. Kei sanga thusim jong tamtah um uvin natin, ahin doi thu vang kei sanga hilou, na um lou mai thei, kei vang research kana bol in. Doi jong hi pi kana hol khom ahin. Kithoina pu pha jong kahe. BD kasim laiya, doi thu kachom khom ahile, ei dem nom hon. Hiche laiya chu BD simna um behseh lou a. Eiho lah a, kei sanga BD masa hi um behseh lou. Ale, ei dem nom ho chun, i BD nei pau, kate doi hol pan kit ta ei tiu. Demna ta ei ni. Ala, Phat khat le, hol jong le, imu lou diu kahe jeh a. Kana hol a, tape record a kana khum ahin. Hahsatah a kana hol ahin. Hia chun, hitiho chu ive nai le. Eiho hi Manipur a hi, mi thah vang ahipouve. Ti hi, kichen tah in kamun. Gundung iti tauvin, Gundung jong hi, Da Pachan thusim, kei sang he jong lou mai te. Da Pachan thusim sei leu chun, Gundung na pam pet thei lou ding u ahin, Galngam doi um thu sei leu chun, Gundung pam a na um thei lou ding u ahin. Chule, phunglah a mi upa itiu, Doungel pa jeng jong chun, chantu chu gun pang ana u jeng iti um ahin, hitobang a chu ithusim itoh, gun hung kikhen thei lou te ahiuvin. Chule, tulai chapang hon imang behseh tapouvin, upa ho jeh min heuvin natin, Meitei hon, Sanjin Thong atiu khu, eihon, Lenchang Hoilei kiti e. Hekha ve tau chun na, Lenchang Hoi. Hiche khu ibola Lenchang Hoi itiu ham? Masang laiya, sahem le mihem ana kivop laiya, Khalom Tepu in, Lenchang Hoi chu ana deichat na, asopi pasal nga te a lou kon kah uva, Lenchang Hoi chu ana kilhom pang a le, a inkote chun, asopi ho chun ahung del lou le, hung del phat ta. Ale tua Lenchang Hoilei iti nauva chu, mi amapa chu sahem hi a. Anunga anu chu, akipom a, lupi chu noh galkai ta. A inkote, asopi pasal ho chun la, noh thei talou. Hiche le, hiche mun a lei hung kidoh khu, Lenchang Hoi min a chu, tuni gei a Lenchang Hoilei iti uva ahi chu. Hiche jong khu historical proof ana hi ti chu, iga sei ve nom ahi chu sei ahi. Aban kit a, Meitei ho. Alvo gal, Ava gal, Ava gal kiti lai jeng chun, Meitei hon chahi 8 khun tah pa, Meitei te ana no cheh jeng, mi tamtah Burma leng ten gal inga mat nauva, tha thei a tha uva, soh a vul thei a vul uva, Burma lama tol u, hichu kum 7 sung ahi, chahi 8 khun tah pa akiti. 7 years devastation kiti ahi. Hiche lai a chun, Meitei lengpa Herachandra hi suhna ding helou ahin, Kawl hon atha diu phat a hi, thinglhang kho a jamdoh a, khosat te kho a jamlutna, neh ding umlou jeh a, ganoi ana hom a, ana kihinsuh a, khosat le a insung mite chun, sasa tah a, ngailut tah a, ahung kaihoi uva, aban kit a chu, hung kitho uva, sepai hol khom uva, Burma te do dinga chu, Meitei le Kuki hung kitho uva, Burma hon no dinga chu, phai a hung kumsuh uvin, Kaikholal kitipa, Khousat phai jong chun, Meitei lengpa chu Imphal gei ahung tha e ti thusim um kit ahin. Hitabanga thusim neite chu, eiho lekhabu neite ihilou jeh uva min agot pha pha ahiuvin. Kaga ngaito le, kapohna behseh, kajih lou ahi. Kakin jong mong hilou ahi. A Pathen thusei ding kisei louva, itoh kisah lou pi ham eiti jong umlou ahipon aumtou. Ahivang la, kamite ahelou hetsah chu chang chu kakin khat a kalah ahi. Aban kit a, akhom pen a kaga seinom chu, Meitei lengpa Chandrakirti in Kamhao lengpa ana douva, galbol a ana kona, Kuki ho sepai 1000 ana kipuiya, Meitei sepai phabep toh ana kipuiya, galsat a cheu le, Kamhao te, Sukte te chutoh aga kidou pat u le, eimi ho pange ti hephat uva, isopiu Sukte te chun, Kamhao te chun, ei amaho pauva, kasopi ka unau, nangun Meitei ho toh kithoa eithat dinga nahung uvin ta. Hitabang tah a napu napa phu kana lahpeh hilou ham? Tuna nangho keiho that dinga nahung uvin ta. Meitei ho toh nakitho uvin tam ta, gal a hung sat uva ahile, eimi ho jousen mitum kap ta. Mitum kap lou phat uva, Meitei ho bep toh kidou chu jou talou. Meitei tamtah tha uve. Lengpa chu mat dinga um ta. Ahile lengpa chu man ding aum phat a chu, luipa ma hi lengpa, chan chu ki lengpa hi, ati helou a mo kai. Akah lai tah chu, eimi ho, pasal khat jong hin, keima kahin sungin, kalengpa, koiman man ponte, keima katahsa chunga thisan neo khat aum sungin, kalengpa, hu a kapan ding ta, meipum a kap e kiti. Hitia chu, eimi ho chun Meitei lengpa, Chandrakirti chu, ahung um uva, alaiya ahung umsah uva, ahung puidoh. Ahung puina uva chu, luipi galkai ngai ta. Luipi galkai theina dinga chu, chenglei, khaolei adoh uva. Hiche khaolei doh a, lamkai ana pangpa chu keipupa, Salam Patong haosate, kapupa, Jakhothang. Ama chun Tinggui ana sa a, ama chang katina hipon, alamkai a pang e kati hin, Tinggui chu ana doh a, khaolei adoh uva, hiche leiya chu, lengpa chu ahung pui galkai u ahi. Hia chu, amukha jong a, ana um uvin natin. Salam Patong kholai tah a, Meitei nupi khat peng chol chol a, tun Kuki ho deldoh tauvin, Meitei sah le lhang a um ho, hung un, hilai a ichen pat diu tai ti chu, akhoneite la pao polou, akipan, pa, ngai ngai ma kakipat kit ngai tai ta, kathang tom behseh a. Universal Mothers Organization President khat kahi nati a, namin poh toh, napao dan nakitoh poi. Universal Mothers Organization chu lang nei si nei na pe hela, ja le nam kikah a kinuto mo nam jongle, alaiya ding ding nahi hilou ham? Tua nangman Meitei ho jeng naga dinpi. Nasei u chu, Meitei ho, kichih thei un. Kajou nai tin, akho hi toupha uvin lang cheng jongleu chun, jana namit kah uva singin nadel uva nathi diu. Hichun, hinging kate nati uva le, Salam haosapa chu hoiya um ti holdoh uvin lang. Nakhoi nachat laga, Salam ki ningthou manglen toh kada leibra. Thiraga makhong pairaga khurumo, katipi. Amukha chu so so le tau jeng na. Aban kit na kasei be kit khat chu cha kasei a. Hiche Kamhao gal a, gal a lal ta jeh uva chu, Meitei lengpa chu kicha den ta chu. Tulai pao a kisei le, trauma. Imu thei ta. Hiche pa na hi 1859 kum. 57 a hung kile kit. 1859 kum a hi May tarik 7 ni a hi Moirang a che a, tarik 8 ni a hi eimi lamkai a kou khom a, hilai a chu kijolna friendly treaty, friendship treaty ti hi ana bol uva, kichamna, kijolna, golcha hina, hitobang kitepna chu ana nei uva, eimi ho jong chun meipum longa tui ana don uva, kahinkho um kahsen, Meitei lengpa hu a kapan diu ahi, tia ana kihahsel uve. Hiche chu Moirang Treaty tia kihe. Chubang tah a Meitei lengte hung panpi te chu ihiuve. Hiche jeh tah chu Meitei te lekhabu a ipi ti kisei em? The Manipuris have always treated Kukis with respect, kiti. Kasei thu lou pu chu. Lekha kisun chu. Noson Thadou Kuki phemai 48 na phatah kisun na chu. Aban kit na Sanjenthong Treaty. Ka salam te kadon, salam muna, Meitei ho, ano pao pao kadon na kasei. Sanjenthong Treaty. Sanjenthong chu luipi ahin, hiche luipi muna khun Meitei lengpa toh Sukte lengpa, amin chu Sungkam, amani kikah a kidou kit louna dingin kitepna, kihahselna anei un. Akihahselnau chu iti kihahsel uvam? Nisa hi lhum lama ahung sodoh a, so lama alhum tokah se, luipi tui hi ale lona thinglhanga alondoh tokah se, songpi chunga mihem sam ake tokah se, Eini kidou kit lou ding ahi tia hi kihahselna anei uva. Akihahselna uva, akhum khana conclusion chu uicha atha uva, huirin that uva, Meitei pa uva. Hiche amaho Meitei puia kisung hi chu. Huirin that uva tia, uicha gil khu, langkhat a sungkam, langkhat a chalta kiti na tu uva, ui gil chu abo uva, abo tan uva ahin. I kitepna, hung nit jou, hung nit lou jou jou chu, uicha chan hi chang ding ahi ati. Kitepna nanei. Tu chunga, Salam kho a, an bot pha pha a peng ho kadonbutna chu. Hiche nikho chu nahet lou u ham. Sanjenthong a, chubang tah a, kitepna nanei uva, Sanjenthong luipi tui chu ana la uva, galmanchah jouse sopna nanei uva, galmanchah sopna u tui chu adon uva, kihahsel ahiuvin. Sanjenthong a kona gamla lou cha, Haokip veng napul uva. Sanjenthong a kona gamla lou cha, Pureilom a khongnang khonga, nungah chapang ni kichepna nanei uva, natha uva. Sanjenthong a kona gamla lou cha, Chakshat Avenue nahal uva. Sanjenthong a kona gamla lou, New Lamulem. Tua hi, avon ho nagu hilou ham. Hiche hi, muthei lou pa nachunga vai hung hom ding kati. Nana ngai kha, kha pa e. Hijong hi ahi. Pathen in vai ahom in. Aigijang a mi 200 val athiu chu, ihat man lou pi chu o. Kihahsel ding chu chu. Kihahselna chu Pathen in ahet chu. Chule, amaho na mi ko seh seh ati uva. Sugnu langa jong mi ni athi ati uva. Ale, May tarik 26, 28 nia chu, amahon Remembrance Day a, kin abol ni uva chu, alim ho toh hung tah uva, mi 105 ahi a. Alim chu, kei sanga nana mu cheh ding kagingcha. Chule, Pallel a jong chu, amahon mi thum ham bou ati uva. Ale, alung phom a che in ko Lamka hon la. As, yaman kare ama ching di ti de. Cha ma di hin man ei ti. Ito jouse chu Pathen in eidinpi uve. Ahinla, kapu le kikah chu kasuhpi teo. Eiho, Pathen in adinpi thei dinmun a idin u. Ko kasa. Tu chunga, alouva inpi pun jong hung seitan, che igam uva kani, bol talou dinga, kinoptona ho, kipatsahna ho kinei ta chu, kakipapi lheh jengin, hiche, ikinoptona, inei uva chun kichai jeng louvin, atahtah jong itahsan diu ahi, ikinepna uva ahin, Pathen ichung uva lunglhai ahile, kon ipi eilou ding ham. Josa ahiuve, ti jong hi, kaga seibe kit nom in. Hichun kasopite ho. Mi kingolsah jongle, eiho kingolsah thei tei hipoi. Min Pathen he hijongle, eiho Pathen helou thei tei hipouve. Pathen in Meitei te khut a thigam jeng dinga chun eiphal louna chung uva, ipu ipa teu ana kitahna, ipu ipa teu ana dinna, Meitei te toh ana kitepna, ana kihahselna uva chu, eihon he hijongleng Pathen in ahetna, tuni chan geiya idin thu ahi. Hichun, kasopite ho, Pathen lekhabun ipi asei em? Pathen hot lam, Pathen jahda lam, ito chu bolda poupou. Bible chang a kasei nom chu, Joshua bung 9 chu vele, ipi asei em? Joshua te toh Gibeonite te, Gibeonite te chu semchom a hung kisem uva, sangan chunga hung uva, Joshua loi chu ahung jou bol uva, gamla tah a kona hung kahi pen, ka bread po jong asot tah jeh in, avot lha gam tan tia ahung jou bol uva. Ale Joshua chun Pathen mina hiche Gibeon ho chu toh kithato, kimato louna dinga kihahselna, kitepna ana nei. Anei jou uva chu, ama chu kile kit uva ahung hetdoh ule, gamla mi ahipouve, a in keng uva ti ahung het. Anei cha chu, achung uva chu action bol ding tiu le, hiche le chun ahi, ahipoi. Gamla le nai le, ama chu Itin nei neipi sa. Hichun khoi po te ta ana khoi lou. Ahivanga la, Saul ahung len chan phat na chu ipi bol kit ta. Gam ka ngailu tia, nam ka ngailu tia, Israel ka ngailu tia, Juda te ka ngailu tina jeh a, Gibeon ho chu abana tha. Abana tha phat na chu, ama jouva chu David hung leng chan ta. Ale, David ahung leng chan phat na chu, gamsunga chu kum thum jen kel hung lhat ta. David jong alunggim ta a, themgao ho doh a, Pathen adoh u le, kitepna nanit lou jeh uva. Saul lengpan kitepna nanit lou uva. Hitia chu Gibeon ho chu atha chimit jeh a, hitia chu Pathen lunghanna nachunga aum ahi ti bang e a chu. Amaho chunga um nante. Hichun Pathen sum ute, Pathen akingam ute, Pathen dou mama uvin imacha bol poute, haosa hon jong Pathen dei banga Pathen ngansea changa haosa kahi ting din. Chule gamnoiya, nam sepai iti di vang iti. Nangho jong Pathen tun kahi ti heuvin lang, Pathen dei bang tah in chat lou un lang. Civil society ahin, nupi ho, upa ho hin, houbung ho hin, hiche ho thu chu ajou le vang sei nang ting, tun sei masah ta ta ting ka phat sot ta. Hichun Pathen lunghol ute ti hi kasei nom pen ahin, ajouva, la ngai tah isah peh u. Nalung laina ding ahipou le, thohgimna jong kasang uve ti la chu, boina kipat masanga TBA hon program khat na kaithem nang be ai kou uva. Golden Choir in la ahung sa u. Kei le ikimatchahna ho, houbung sung dinga jong thudih um talou, inam sung uva jong thudih um talou, government a jong thudih um talou. 2012 kum a Thailand a kache a, Burma refugee ho, Thailand gam a jamlut ho, eihung no kumun, na in chu na in ahipoi eiti uvin, ka gam chu na gam ahipoi eiti uvin, eihung deldoh uvin, hilai a ka um ta, ti chu ka ve nai le, eiho chunga jong hulum teitei ding a ka um. Hia chu Kuki nampi taona jong kana sei jing jeng, election, thudih bol ute kana ti. Houbung sunga thudih vaihom ute kana ti. Pathen lunghanna vang chu ichung uva hung teitei ding a khu ka um. Ajou ka ga sei ta. Ka mu ching a. Thusei a eikou uva. Ka vetna khu chu, khatvei ngei chu, masang lai a chun hiche lai a hin Kamuching kiti kho khat ana cheng e, kiti phat vang hung na kilom ahi, kana ti. Houin asah jou uva, houin sah jou uva chu haosapa, haosapu Thangkap tun pat a ke. Ama chu toh, Reverend Doctor Lalpi toh, houin song langa chun ka kal doh. Houin asah jou chu kipa um lheh jeng e kati. Ahile ken cha chu ka inkopa, ka sopipa, John ja a chu, Mamang pa, oi. Houin isah jou chu kipa um lheh jeng e. Hiche houin hi, ichanpi hi eiho a hi ding o. Ka lung chu ana nom thei lou e, i um dan, i khanchah vang e. Ei se khat ami. Themgao kahi kati poi o. Ka pohna dungjuia, ka dingdoh le um dan adih lou kasei ji. Ka chaten jong, he pa, hiche ho sei sei da tu. Koiman thusei dinga na kou kit lou diu ve. Mi kou ding deicha thusei kahi poi. Adih lou kamu kasei. Ka nu in jong, nang na dingdoh se le, koi na helou a na bol nom. Na dingdoh se le, hiche na sei in. Ka sei vanga mi, i chonnau kibang dih lou chu. Itobang tah chu, pohna le nei a kana sei. Ka kho salam patong a, deacon ho jah a, Kamuching a ka sei sei chu ka sei. Khatvei ngei chu, hiche lai a hin, salam patong kiti, kho khat ana um e ti kisei phat hung ding chu. Itile Pathen dei banga i um lou ham. Houbung ho, itile houbung kong khat hi, account ho jeng jong audit bol thei lou a i um ham. Women Society ho, Youth Society ho, houbung ho. I houbung sung u hi, church should be the custody of justice. Thudih umna ding chu houbung hi chu. Aya, i houbung uva bon thudih um thei talou. Eiho tah a Pathen in agot lou, koi a got ding? Hichun, tu chung hung khom a kipa um lheh jengin, i thusim u, i thusim u, min eisei a, eidem nom man uva, mo seisim ahi, adih poi, hiche gam a hi, achahate ihi vang uva, hiche gam ana lo masate, ive ti hi, suhlang na nom jal a, kahung kho kho ahin, aban kit jongle, aban seina hitin, Pathen in akisei sun chu phatthei boh hen lang, i dinmun u kihetna nei tante.